Pini nali tu mapan labang so video lo na ki 1p labang ke CRPF Voreng Avarsai puthak sin na 1p lo. Jong sinali tum jog don igji la pen apply don igji pulo te kicheng sinali tum details alam labang ki kachini nangji kinang sot la so details sa puthak ni no nali tu mapan. La so video lo nang than pachini ponik po. Nali tum labang so YouTube channel la long jong sin nang kahumri milang pulo ke chingon penali tum subscribe ikon la pen videos tami nali tum share ponikon. Tanginon apor padam di pinpen CRPF Voreng Avarsai puthale lang polonang lapen cithan polonang. Tanginon cithan polonang CRPF Voreng Avarsai mate Constable Tradesman apos lada kapiklang pondo kadu kawepen 900 jekta 9195 an apos takipi pondo jong sinalitum labangso Voreng Avarsai phan jogdun ikji apply dun ikji pulote kicheng sinalitum details kilang ningji labang ke kenang sodno la silabangso video nalitum kicheng pen kijut an lang ikon lalo pulote nalitum dagalam labang ke chini ponik po tang de nilinon pathek pen ison sonialam labangso Voreng Avarsai puthang nang than pachini ponik po Postman labang ke Constable apos lo lapen Vacancies labang ke kadu kawepen 9195 anda apos Vacancies paklang ponik lo lapen Organization labang ke Central Reserve Police Force lo short form pen CRPF lo lapen laso Voreng Avarsai fanda kachar deng kenangji labang ke class 10 mate metric le pasanta nalitum labang so Voreng Avarsai fan bangke jogdun long iko ki jog nang ji a process la bangke online si jog nang po la pen ka apply ana mate apply fee la bangke tharoi si tu silada ke tokpon sitame ST atom han bangke sikai sita ka apply anam la bangke pinang nilo la pen la so Voreng Avarsai ladak start date la bangke ke people ateng pulote ke dam tang 20 April pen sidak ke cheng polo Lapen last date kipi pon labang ke dak 19 May 2026 ansi last date labang ke kipi pon iglo. Lapen Central Reserve Police Force mate CRPF hinvesta me da official notification bang ke release pon iglo kadu kawe pen 9100 an constable technical lapen tradesman lapen pioneer apos kapiklang pondo lapen labang so Voreng Avarsai fan labang ke board male female atum stami jogdun long mate arlo so pinso stami jogdun long lapen ki jogdun long ji atum labang ke Indian citizen atum nang po alang litum bangke labang so Voreng Avarsai fan bangke jog nang po lapen ki jog nang konatmen ma polote nalitum na CRPF official recruitment portal long dam pensi hodak nalitum jogdun nang ikpo lapen labang so Voreng Avarsai fan copy pi ason si ki claim nang ji mate jogdun det pen test ke endpoint jima pulotang te physical and financial test lahai bang endpoint ikpo PET lapen physical standard test mate PST lapen computer basis test mate CBT lapen trade skill test lahai endpoint po documents verification pon po medical examination padok pon ikpo lapen computer basis test labang ke Hindi lapen English anchoje lapen puthot nili nang than non thupo postman labang ke constable lapen dak technical lapen tradesman lapen dak constable pioneer lahaya posto vacancies labang ke nili amot nang than iglo 9195 andolo lapen organization labang ke directorate general central reserve police force ahin pensi labang so organization ponlo lapen nalitum salary pay scale labang ke level 3 anlo pulotang te nalitum 21,700 penceng log 69,100 analitum long pon igji lapen educational qualification kachar leng deng kenangji labang ke metric pass nangji azad abort pen stame choglo lapen jongsi nalitum city afan jongsi jogdon igji pulo tangte motor vehicle motor mechanic vehicle lapen ITI certificate lahai do nangji hai dolo pulo tangte nalitum jogdun long ikpo lapen age limit artat to 18 pen 23 atum labang ke trades afan bangke jogdun long ikpo lapen 21 to 27 arta atum bangke city mate driver afan labang ke jogdun long ikpo
lapen age relation kapada pon labang ke 5 years laki SC/ST tumpano lapen 3 years labang ke OBC atumpano lapen putho da 3 years labang ke ex serviceman atum jong si jogdon igji pula tangte alang litum stame jogdon long ikfo vacancies kethak pon labang ke lason lo driver upon the trade another labangke driver upon kado kawe pen 3176 andolo lason data bugler upon stameda 1263 andolo lapen cook atum upon 1426 anda kethak pondolo lason data motor mechanic vehicle atum upon bangke 739 an people lo lapen safai karamchari atumpan bangke 547 andak kipi pondolo lapen water carrier atuman stame 502 andak kipi pondolo lapen dak washerman atuman stame 363 andak kipi pondolo lason thak barbar atuman stame kadoka wepen dak 231 an barbar anat people lo lapen Taylor apartments tame 195 labang ke Taylor anat lo lapen 157 labang ke brass band atum hanno lapen dak mali mate gardener alang litum gardener apus tame da 141 an ke pipondolo lapen carpenter apus labang ke 123 an dak padopon iglo lapen clover apus labang ke 118 an lo lapen pipe band bangke 83 lo painter labangke 32 lason thak kadu kawe pendak 9096 andak kadu kawe pen la thakmon iglo total labang mello lapen 4 female fan bangke female atum bangke water carrier long 27 lapen lason thak brass band 18 lapen pipe Ben labang ke 16 lapen bugler labang ke 11 lapen here the dresser 3 lapen tailor 2 lapen painter 1 lapen mali 1 an si arloso tumhan bangki mate female tumhan bangki pipon iglo lapen dotulang state wise vacancies for Assam along kadu kawe pen dak 288 an vacancies ki pipon do kadu kawe pen male atom pinso atom 286 lo lapen arloso primar atom afan bangke hiniwet daga post bangke pipon lo lapen lason dak as driver la bangke 81 an dak Assam apartment ki pipon do lapen motor vehicle mechanic vehicle la bangke 74 cook post afan 36 bugler post afan 30 lapen safai karamchari 14 labangke Assam atumansi Assam state atumansi ki people no lapen Assam penjong sinani tum apply lo pulte permanent resident certificate labangke an nangne domicile lahai bangke lapen constable pioneer vacancies labangke Nahok state penstami applied in long lot 20 male vacancies are available pioneer wing post for automation and 7 for electrician appendix this will be filled on all Indian basis any candidate from any state hello lapen application fee aputhak lang namlo pulotangte general EWS lapen OBC atuma fan bangke dag male candidate teman paro sipinangi lapen SC/ST male candidate tum sikai si tapinang ne lapen female labangke all categories atuman tumhanno nat alang litum ta application fee bange sikai sita pinang ne lapen ex serviceman atum stame sikai sita payment bangke pinang ne lo lapen ala payment pinang ji atum bangke online net banking lahai pen si pinang po ke apply neng ji koson mah pulotang te nalitum ladake top pon theklong ji step 1 labangke nalitum CRPF Recruitment official website rect.crpf.gov.in labang so website la homri nang po step 2 labang kenal itum adag technology constable po technology hola sodim ber nang po lapen recruitment link chingpu ikpo lapen step 3 labang kenal itum registration nang po nang itum email ID phone number amen lapen
login ID lahai bang password la bang ki email long si nalitum hana pili po nalitum login nang po step 4 long bangke login date pen afit kinang so sat personal detail address qualification achievement details pen copy post man si apply si mal high details nalitum dak pen fill up nang po step 5 la bangke nalitum photo la bangke upload nang po passport size photo upload nang ji pen kan an kb mal hai bang dak tok thailo la pen step 6 la bangke nalitum application form la bangke submit nang po pen hola general ake category satu bangke 100 rupees pay nang po kipinang ji la bangke online net banking UPI debit card credit card CSC wallet lahai long pen payment nang po la pen la ST ato mang bangke pinang ne po direct submit iknang po submit ato na fee nalitum acknowledgement alo long ji hola so acknowledgement alo la bangke nalitum print out ik det pen b kok nang po la pen notification da kipi pona det la bangke 8 April sepak lang pon iklo la bang so notification ke la pen apply date la bangke 20 April pen se cheng pon lo la pen and apply last date la bangke 19 May 2026 an si last date la pen PET PST date bang da na pipon pela la pen CBT date stami pipon pela nalitum application form mate la nalitum dak pen long pon ikji la so artikel long lang lo pulote la pen ni lista me comment along pin pon igdet po apply link la bangke nalitum apply don ji jog don igji pulte nalitum hodak biarkan nalitum direct apply don female la sipini nalitum hala CRPF Voreng Avarsai aputhak nang ke than pon ji la bangke la ansor lo la sidomi thakme kadu kawe carbitis 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame nilim pen cardom